Maupay, maupay, maupay nga adlaw ha iyo mga padi, mga madi. Adi naman kita naglilinalakat. An usa naton nga pagpapasyadahan yana didi ha Prague, Czech Republic. Kon makikita niyo, giuupayi an mga building didi. Kay an Czech Republic, usa han pinaka the best nga tourist spot han bug-os nga Europe. Mag-upay it ira mga building. Ngan didi, damo na an mga nag-shooting nga mga palabas. Usa na an Spider-Man. Didto pag-shooting han Charles Bridge. Sumakadto kita hit mga padi, mga madi. Kakadtuon ta iton nga igpapakita ko ha iyo an lugar kon diin pag-shootinga an Spider-Man. So, let's go, mga kawaray, mga waray-waray, waray-waray, upay. Let's go, pasyadahon naton an bug-os nga Czech Republic. Kon makikita niyo, hingka mag-uupayan hit ira mga building dida. So, an una naton kakadtuon, asya an ira sinisiring nga Old Town Square. Igpapakita ko ha iyo. So, ginkukuhaan ko iton, san-o man ako nagbibiyahe kay maupay it mga view, maupay it mga building. Kon ikoy kitaon, it man, asya iton nga igpapakita ko ha iyo it mga parasyadahan didi ha Czech Republic. An aton una nga papasyadahan, amo ini an ira tinatawag nga Old Town Square. Damo didto mga tourist ngan didto nagawas an manok didto ha clock tower. So, igpapakita ko ha iyo, asya na ini, let's go! Dito tayo sa Old Town Square, Prague. Sobrang tao. Sobrang daming tao dito sa Old Town Square. Guys, ito yung Old Town Square ng Prague. Ang daming tao, no? Sobrang daming tao kasi ito yung isa sa mga tourist spot. Tourist spot dito sa Czech Republic. Ayan. Ngan makikita niyo nga mga gintatrambakan hin tawo, may-ada dinha nagawas nga kuan, manok. Matagtagaok iton, tapos, asya la it ira gintatrambakan dida. Makuha hila picture, tapos, paggawas it nga manok, papakita ko it manok, it man, iton nga manok, iton, igsusum naton, iton nga manok. Paggawas iton, magpapalakpakan hira. Ka mga kuan gad la, mga tapang. Gini an pagkaradamo tawo. Tapos sila tira kukuha nga paggawas it manok kay kuan ton, kada 3 hours nagawas it nga manok, asya ira pirmi ginbibinantayan nga gumawas. Kay paggawas nga swerte kuno iton. Kay it mga makikibulangon kuno, magdaog kuno iton hin ira kuno nakukuhaan hin picture. Nasiring man. Kay pwede kuno igsaot. Asya nga it mga magpakibulangon dida, kada na kamo ha kuan, clock tower. Kay gumawas nga it nga manok, pwede niyo igsaot. Ayan, magpapaiwas na iton kay human na. Ikaduha ta nga destination, amo ini an Prague Castle. Kon iyo makikita, an building nga ini, nagtikang an construction hini nga building han 880 AD sa pangunguna ni Prince Borivoy han Přemyslid Dynasty. Tapos ginpatuloy ini ni George Basilica han 1920. Tapos pag-abot han 1930, ginsaliwinan hiya ni kuan, ni Bertus Cathedral, hanggang nga inabot hadto han 1344 an pamumuno. Tapos, an nag-continue hini hi Charles the Fourth. Asya kon iyo kikit-an, para na gud ini ura-ura nga kamaihay nga building ini. Iya design, it iya pagiging antiko, ungod man gud nga antik na ini nga building. Asya kon imo makikit-an ini, tagang mamamangha ka kon ano nga pagkahimo, hin-uupayan gad ngan pagkahimo hini nga building. Ngan makikita mo it iya kalidad nga giihain na gud ini nga building. Bilib ako han nag-construct hini. Asya nga dinadayo ini it mga kuan, iba nga mga tourist, iba-iba nga bansa. Amo ini ginkakadtuan. Ngan damo na nga panahon ini nga nahibulig han mga palabas ini nga building ini. Han palabas nga Harry Potter, nakadamo na duman hira hini pag-shooting dinhi sakob hini nga building hini. Giuupayi gud ini nga building kay sinasadya ini it iba-iba nga bansa para kadtuon ini nga mga tourist. Damo mga tourist dinhi, iba-iba nga bansa, magkadirudilain. Asya nga very grateful ako nga usa ako nga nakapasyada ngadi hini nga building, nakakita. Kay giuupayi gud, mamamangha ka kun ano an pagkahimo hini. Di mo malubos maisip. Kay hin pagkaganaduhan, hin pagkauupayan, tapos mapapahuna-huna ka gad kun ano nga materyales an mga gingamit hini nga building. Pareho hiya hin puthaw nga klase hin pagkahimo. Puthaw nga diri mo maipaliwanag, basta hin pagkaganaduhan gad hin upayan. Urog pa didi han luyo, kun makikita niyo. Di ka gad makakapaghuna-huna kun ano an klase hin pagkahimo kay siring ko ngani, an architect siguro, an kakaritan siguro. It man. Ngan ha pagkayana naman, mga padi, mga madi, makakadi kita ha Charles Bridge, makikita mo siya na ini. Iton, dinhi nga yungod pag-shootingan an Spider-Man. It man, hinuupayan iton. Pagkadako nga building. Maiha na naman nga building. Ini nga Charles Bridge, nag-start naman an construction hini han 1357 sa pangunguna ni King Charles the Fourth. So, natapos ini han kuan, early 15th century. Ini nga Charles Bridge. So, abangan nyo yung mga pupuntahan natin dito sa Europe.